Пайхамарс боху, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам: «لا تباغضوا». Вовшаха гома ма хуьлийла шу. «ولا تحاسدوا». Вовшах хьагӀ а ма лелайойла аша. «ولا تدابروا». Вовшах букъ ма тухийла аша. Вовшах дӀа ма туьссийла аша. Цхьа вашо шен ваша дӀа ма тосийла. «وكونوا عباد الله إخوانا». Хуьлийла шу, Делан лайш хуьлийла шу, вежарий а долуш. «وكونوا», шу хилийша, «عباد الله», Делан лайш хилийша, «إخوانا», вежарий а долуш, Делан лайш вежарий хилийша, боху Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. ШолгӀаниг سوء الظن, вон ойланаш яр. Уггара нахана юкъахь вежаралла духуш долу хӀуманаш ду, хьагӀ елахь, вон ойланаш елахь. سوء الظن, вон ойланех лаьцна Пайхамарс боху, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам: «إياكم والظن», варелаш, ларлолаш, вон ойланаш, аша еш йолу вовшах еш йолу и вочу ойланашех ларлолаш. «فإن الظن أكذب الحديث», баккъалла а и вон ойланаш ярий, уьш уггар харц долу къамел ду хьуна и, боху цо. «التمسوا لأخيكم سبعين عذرا», Пайхамар шен вешина 50 бехказло лахийша боху. Цундела вон ойланаш а мегар дац, гергарлонаш духуш долу хӀуманаш ду и. الهجر. ХӀара стаг дӀатасар, стагана букъ тохар. Пайхамарс боху, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам: «لا يحل لرجل أن يهجر أخاه فوق ثلاث ليال». Хьанал ма дац стагана, хьанал ма дац бохург ду, иза цунна хьарам ду бохург ду. «أن يهجر أخاه», шен ваша дӀатаса, хьарам ма ду цунна, хьанал ма дац цунна шен ваша дӀатаса, «فوق ثلاث ليال», кхаа буьйсанна сов. Кхаа буьйсанна сов цо дӀатасахь, цунна иза хьарам ду хьуна бохург ду цо. Цундела бусалба вашица долу дов хала ду. Хьуна АллахӀ Ӏазза ва Джалла оьгӀазвоьду цигахь. Цундела бусалба нахаца довнаш дан мегар дац. Дов, къамел цхьа реза воцуш хӀуманаш хуьлу, дов долуш хуьлу, дӀадерзо деза, хаза чӀагӀо. Бусалба вашица лета мегар дац. ذو الوجهين, ши юьхь хилар. ХӀара шадерг ирча долу сифаташ ду хӀорш. قال النبي صلى الله عليه وسلم, Пайхамарс боху, Делера салам-маршалла хуьлда цунна: «إن شر الناس», баккъалла а уггар вон адамаш, адамашех вониг мила ву аьлча, «ذو الوجهين», ши юьхь ерг ву. «الذي يأتي هؤلاء بوجه», хӀокху цхьацца болчу нахана тӀевоьду цхьа юьхь эцна. «ويأتي هؤلاء بوجه», вукхарна тӀевоьду кхин юьхь эцна. Акхарга цхьаъ дуьйцуш, вукхарга кхин дуьйцуш бохург ду иза. Иштта бусалба стаг хила мегар дац, бусалба стаг массаьрца цхьатерра хила веза. Массо а меттехь, шен даг чохь дерг матта тӀехь долуш. الغش, хӀара гӀиш бохург ду, Ӏарбийн маттахь, нохчийн маттахь даьхча, иза хьарам хӀума леладар ду-кх иза. Стаг Ӏехавар цу юкъа догӀу, иза курхалла леладар цу юкъа догӀу, хӀилла леладар, хӀилла лелош нах Ӏехавар цу юкъа догӀу. Оьрсийн маттахь аьлча, мошенничество эр ду-кх вай. Пайхамарс боху, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам: «من غش», хьарамло лелийнарг, «فليس مني», и соьх вац. ХӀинца «سؤال الناس أموالهم», адамашка церан даьхни дехар, нахе сагӀа дехар ду-кх хӀара. Нагахь санна цхьаъ нахера даьхни доьхуш валахь, ахча хуьлийла кхидерг, и даьхни гулдархьама. Доцца аьлча, хьашт волуш доьхуш дац цо иза, мацалла леш вац иза, яа хӀума йоцуш вац иза. Иза гулдеш ву-кх иза. Цхьаболу нах ву-кх сагӀа дехар шен болх бен лелаш. И санна болу нах, и санна сагӀа доьхуш волу стаг варий, «فإنما يسأل جمرا», цо шена боьхуш берг, я ало ю цо. Ало ю, я ало, тӀулг бац, цӀийбелла болу. И ву шена боьхуш цо боьхург бах. «فليستقل أو ليستكثر». Ша я кӀезиг боьхийла цо иза, цо кӀезиг, и сагӀа цо кӀезиг мел доьху, и ало кӀезиг хир ю цунна. «أو ليستكثر», цо дукха дехахь, и ало йоккха хир ю цунна. Йоккха хир ю цунна бах. АллахӀа Ӏалашдойла, массо а бусалбанна Ӏалашбойла, кхечаьрга хьашт хиларех АллахӀа лардойла.